Сәлем, достар! Келіңдер, жасырынған жануарларды табайық. Мінеке бірінші жануар. Бұл не екен? Ашып көрейік. Қараңдар, қоян екен. Қоянның құлақтары ұзын. Міне, аяқ қолдары, мұрты, құйрығы бар. Бұл секіріп-секіріп жүретін қорқақ жануар. Ойыншық жасыл, қане таптық, жасыл, жасыл, жарайсың. Келесі қонағымыз кім? Қазір көреміз. Бұл жапалақ. Жапалақ түнгі құс. Ол шағын жануарларды аулайды. Оның түсі қызғылт сары. Қайда саламыз? Міне, қызғылт сары. Қызғылт сары. Алақай, таптық. Ал, нағын болды екен? Қалай ойлайсың? Бұл бақа ғой. Бақа суда да, жерде де жүреді. Бұл ойыншықтың түсі көк екен. Көк, көк, дұрыс таптық. Міне, төртінші жануарды да алдық. Ашып көрейік. Аю деген жабайы жануар табылды. Аю қорбаңдап жүреді. Бұл ойыншықтың түсі сары, іздейміз. Сары, сары, таптық. Келесі қонағымызды көрейік. Кім екен? О, бұл тукан. Тұмсығы үлкен, ерекше қыз. Қызыл түсті бұл жануарды қайда саламыз? Қызыл, қызыл, бәрі келді. Бәрін дұрыс жинады. Қорқатын аңнан, адамнан ұзын құлақ жануар. Не екен, не екен? Қоян. Бұл қоян жасыл. Міне жасыл. Дұрыс. Түнде ауға шығады, дыбыссыз ұшады, күндіз демалып алады. Қай құс? Бұл жапалақ. Жапалақ? Мұнда қызғылт сары, қызғылт сары. Әрине. Секіріп ол жүреді, суды жақсы көреді. Бақылдап бізге сөйледі. Бұл не деп ойлайсың? Бақа. Бақа көк. Көк. Тапты. Қорбаңдап орман кезеді, балды жақсы көреді. Бұл қай жануар? Аю, дұрыс. Аюды қайда саламыз? Сары, сары. Дұрыс. Тұмсығы үлкен, ерекше құс екен. Бұл не? Тукан. Тукан қызыл, қызыл. Тап. Сау бол. Амандықта жүздесейік.